Bakarlah, bakarlah atau benamkanlah pada bara api. Apa yang dibakar? Yaitu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Berjumpa kembali dengan saya, Kitambal Maulana. Apa kabar para sahabat tambal waras dimanapun Anda berada? Apa kabar para subscriber, para youtuber, para peminat YouTube dimanapun Anda berada? Semoga kita semuanya diberikan kesehatan lahir batin, panjang umur, banyak rezeki, segala ijabah, segala hajat diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, dan segala urusan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pada kali ini Kitambal Maulana akan berbagi sedikit tips herbal, ramuan yang insya Allah berkhasiat untuk mengobati keluhan batuk. Tentunya bila kita terserang batuk sangat mengganggu aktivitas sehari-hari, pasti tenggorokan terasa gatal. Ramuan yang sedikit saya akan bagikan adalah sebagai berikut. Sebelum saya akan berbagi keilmuan tentang ramuan herbal, jangan lupa tonton video ini, tonton konten ini sampai selesai, jangan di skip atau di pause, tonton sampai selesai. Lalu jangan lupa dukung channel ini untuk klik tombol subscribe, lalu like, share, bagikan, dan komentar di kolom komentar dengan komentar yang baik dan sopan, agar saya lebih bersemangat lagi untuk membuat konten-konten yang bermanfaat bagi kita semua. Oke, kembali kepada tema. Saya akan berbagi tentang ramuan herbal untuk mengobati batuk. Ramuannya seperti ini, silakan disimak. Bakarlah, bakarlah atau benamkanlah pada bara api. Apa yang dibakar? Yaitu satu buah pisang Ambon. Bisa disebut juga pisang Belitung. Cari pisang Ambon di pasar, ya silahkan beli secukupnya, tapi cukup satu buah pisang, bakar pada bara api, lalu kemudian bacalah sholawat Tidul Qulub 3 kali. Bacalah sholawat Tidul Qulub 3 kali. Lalu setelah pisang itu dibakar di bara api, masukin di bara api yang sudah menyala, seperti bara api yang sudah jadi, yang untuk bakar-bakar ikan atau bakar sate. Pisang itu sudah dibakar sampai matang, lalu makanlah pisang yang telah dibakar tersebut. Insya Allah batuk Anda akan diberikan kemudahan oleh Allah, kesembuhan. Sholawat Tidul Qulub pasti Anda tahu semuanya. Silakan kalau belum hafal, nanti di layar video ini akan muncul seperti ini bacaannya. Akan saya lantunkan sedikit.
Mana itu lagu seperti, karena lumayan sedikit panjang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Seperti itu kurang lebih. Baca 3 kali sholawat tibbul qulub di saat pisang itu dibenamkan di bara api, pisang Ambon 1 buah. Insyaallah dengan barokah sholawat tibbul qulub, barokah sholawat Nabi, Allah memberikan kesembuhan kepada kita, khususnya untuk menyembuhkan penyakit batuk yang mengganggu. Silakan amalkan bila Anda berminat, bila Anda ingin mengamalkan, jangan lupa ketik di kolom komentar "Qabiltu" agar amalan yang Anda amalkan selalu mendapatkan barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam, kita Maulana undur diri. Silahkan, semoga para sahabat Amal Waras bisa mengamalkannya dengan ikhlas karena Allah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Amal Waras.